Kapat along alamthe mentune penta doi ahoi alam pachini bomlo. Okol kapat along lo pudet kalilo, ta doi ahoi alam aphrang phrang penta pachini bomlo lapen Longsing Bey sitame labangso adoi ahoi alam peklanglo. Bonsitame non abangke kapat along abangke adoi ahoi alam chot ta kali, monit inut anke thi tingailo. Tangte labangso aputhak nangli ahin pen pilo pudai. Kachinghon Karbi arat atum ningduk alam, laso alam pulo tangte, ari dingklui pana mati lake ne chuhata neli laso alam ta asap o neli ningjelo sita. Jasemet itum aphu Longsing Bey thanlo. Neli la-an ahok alam kethan, adoi ahoi ahok alam si ne kethan ta arju vangve. Pu labangso arju vangve pu alam alangli phu Longsing Bey mar aphan nong kethan ne. Rat aphan kethan rat chot ke lake chun un-elo. Alam ahoklo, alang kadokave alam ta porhi plirlo. Lasi labangso adoi ahoi kekeng pen karjuje abangke komatlo, alangli ta jonghai hedel engsa. Alangli jonghai hedel lo, neli abangke jongdunpo. Laso adoi ahoi kapachunji ke komat dolang. Dak non J.I. Kathar aphan pura chot ke ale avelo. Ha Congress atum aphan pura chot ke ale avelo. Ha ADC atum aphan pura chot ke non ke ale avelo. Si non alangli kepudamji abangke jongdak nangpo. CM Tuliram Ronghang lapen MP Amarsing Tisso BJP asorkar non. Tribur Ingjin. Angjin kethom kacherop kejeng chom ahut alangli pachunji pachunche ta la-an vel. Lasi jasemet ke Sar Tuliram Ronghang keklem vek nangji akam asai alangli klemkledet apotsi rat atum dikdak sai. Anparta anke non pining nangkeklang thu abangke ilitum akorte thang adai areng ave pen abang alangli labangso pirthe pen chi-o nangkok athe kopilo, tapat along amethang alongle phelang acherai achekom pen majok. Adoi ahoi kepekeng pipe CM Tuliram Ronghang, non BJP asorkar. Jo, dak ilitum Karbi Anglong, Assam lapen all India ta BJP kehai arni apor ahut jongsi labangso akam pechunche le putangte mentu si pechunche la. Lasi labangso alam kethan ili phu Longsing Bey ke lake ahok alam lo, alangli jongdak haihe te lo sita kethan binong ke non council kechari bom CM Tuliram Ronghang aphansi kethanlo putangte. Anke non alangli ilitum akorte thang adai areng ave pen amethang ahem arit kacherai lapen amethang alongri, amethang akhei aphan kacherai kachekom pen ajoine alangli ke chidun nangkok lelo. Lasi neli kepudamji abang alam ke lang halo, gari jonghe ador so heno dak tongrai tongplin pusitame lason thakthak gari namnam athai do. Lapen lason thakthaksi ilitum akar-i kopima an akar-i ke havedetlo heno daklo botan ridam thai do, long thai do. Bonsita monit achethe, monit arje, anuttin aphansi arnam kepi kaprek kaprek. Lason thakthak akorte ke, lason thakthak angjir ke thitanglo pulo tangte longdam athai avelo. Lasi non thitanglo aphi, pilo, 1 crore, 2 crore, 10 crore, 50 crore le pi sita, lason thot arje ke longdam athai avelo. La-an aning duk aning ko, lasi thitanglo pote, pilo, finance na sa o tudam chom, tiktik akam abang ke neli ke ning samsedetlo. Lasi pirthe rup reptik, dak sining pirthe rup reptik ilitum adoi ahoi kekeng nangji, mo aphi so isu kechun nangji aphan alangli keklemdet puti CM Tuliram Ronghang aphan thang aputi ta avelo, pi athai avelo, arnam asonsi tin nangkokji Karbi arat atum. To bonsita arji dingklui pen un anta labangso hoi doi pakeng thekthe lapen give and take policy pu alam nangklang pen ajok nonke labangso kachekroidun angthek abang ke klangdaklo. Neli kepudamji alamthe abang ke lahelo, lasi jasemet ajat alam ajat akam klemkle damde pusitame la ahoi adoi, la adui abang ke chunvek nangji. Piloma dui long peme nangji. Adui abang. La-an henlo pura dui long peka nangji. Ahoi, lahenlo, piloma Chomang pen, Meghalaya pen dak tong Karbi Anglong ahoi lahenlo pu. Laso ahoi along dui chen long nangji. Lasi ahoi adui pulo. Bonta kengkedet lapen longni angbong nangpacharvo nangpadokok le pute nangtum kija atum abang chokche dai thepiklo. Lason akthaksi apu chomang atum ta thinang alang ma, tan ong te ilitum Karbi atum ako thithunang alang ma. Labang arju meme lo. Thitanglo pote, pila ma tangka la-an la-an ta pibomlo tema. Heta alangli thilotlo pusita hala kethitang arje asonthot ke alangli van thekthelo mati di. Lasi kadokave ta, ekor imu lapen ipi ipo, iphi iphu. La kadokave korte ingjir atum Karbi kurpho majok le thilo ta chinghonduk. Neli non kipudamji alam abang ke la hala kethilok abang ke. Kopi asong along tong kedo ne labang chinine. Sa chini ta nangne. Kithi ke Karbi pinak lo ke ante. Ma pu di, kithi ke Karbi pinak apot chinghonduk. Lasi jasemet non council keja korte ingjir atum Sir Tuliram Ronghang pen chenglok nanglitum keklem nangji kenangsot kenangsot akam dolang. Lapen nanglitum klemkle pupe damde pupe. Non Karbi arat atum aphanta, Orunodoi tanghok pinene ason ason piponlo. Seta laso kipi ke one way lake inut akai aphan avet mati di. Neli pudamji abang ke. Mame aphan 500 pinon, 10,000 pinon seta ale avedetpo. Adoi ahoi keng nangji. Lapen ilitum akemang ke Hemprek kangthim. Hemprek kangthim. Alam abang ke nangtum, nangning, pilo, nangli ning ekdom ho. Nangli muchi dongprat ra, non nangtum Tripura ingjin pu nangtum kachipubom laso ahut abang. Bichun serak noi pusi neli chiningrilo.